Akikah deungon kurban. Nyoe akikah deungon kurban seubeunarnya laén-laén. Akikah watée lahé aneuëk geutanyoe. Troh bak umu 7 uroe sunat, meunyoe na péng. Meunyoe na péng. Watée nyan. Oh, hana péng teuh ngon tasie akikah, sehingga balek aneuëk hana diroh tanyoe. Ka isie keudroe. Isie keudroe. Ataupun kon hana péng, hana péng leubeh, hana tasie lé geutanyoe. Nyoe sunat jisie lé aneuëk. Tapi na ureuëng peugah, na peundapat nyang apabila geutanyoe gasien sabe-sabe hana péng meusineuk pih, maka hana taklok sunat akikah. Sehingga watée balek aneuëk pun hanjeuet gantoe lé jih. Hanjeuet isie keudroe. Jadi isie lé aneuëk, meunyoe ureuëng syik peureunah sanggob, tapi hana geusie akikah dan sie akikah hana watée. Sedangkan kurban watée jih khusus dan kon keu aneuëk nyang tasie keudroe teuh. Meunyoe neutanyong soe awai akikah ngon kurban, kurban keu soe? Meunyoe kurban keu aneuëk teuh gohlom tasie akikah, uroe raya ka troh. Nyoe adalah teutamakan akikah. Pakon? Sabab akikah geusunat ateueh geutanyoe. Akikah nyan geusunat ateueh geutanyoe. Sedangkan kurban nyoe adalah geusunatkan ateueh droe secara ainiyah, walaupun sunat kifayah di ateueh aneuëk. Mana sunat kifayah ateueh aneuëk? Saboh mantong tasie. Tasie kurban keudroe teuh. Nyoe man saboh rumoh, peue ka balek, peue gohlom balek, gugur tuntutan kurban. Walaupun nyang meurumpok pahala kurban keudroe teuh. Jadi, meunyoe kurban untuk aneuëk, nyoe hana payah deungon tasie keudroe teuh, keu aneuëk kana. Jadi, tasie keu jih akikah, tasie keudroe teuh kurban. Nyan meunyoe apabila bertentangan akikah deungon kurban, keu soe kurban nyan lakon. Nah, tapi meunyoe kurban nyan keu soe keudroe teuh, nyan akikah keu aneuëk, nyoe nyang hana teuingat lôn keu soe leubeh utama. Akikah keudroe, kurban tasie keudroe teuh. Nyang na kaméng saboh, peue tasie kurban keudroe teuh ilée, ataupun tasie akikah aneuëk ilée. Nyan hana teuingat lôn. Cuman na peundapat jeuet tasie saboh keudua. Peundapat Muhammad Ramli. Tasie saboh nyan, meudua. Akikah ju. Nyan na peundapat. Nah, cuma nyang leubeh kuat peundapat payah tapeumeukleh-meukleh. Meunyoe tasie kurban laju, watée, meunyoe tasie akikah laju, berarti kurban gugur gagal. Tapi meunyoe tasie kurban dilée, akikah jeuet tasie watée na kaya tasingoh, nyan nyang na sen. Jadi meunyoe kira taharab na péng ukeue leubeh gét, tasie kurban laju ilée keudroe teuh. Untuk keu aneuëk tasie akikah dudoe. Cuma meunyoe tapike nyoe singoh balek aneuëk ataupun singoh maté aneuëk, mana kusie kurban, maté akikah nyoe ataupun han kaya-kaya kuli. Nyan hana teuingat lôn soe nyang leubeh gét tasie ilée, peue tasie keudroe teuh ilée ataupun tasie keu aneuëk. Meunyoe apabila taharab na péng singoh untuk tasie keu akikah, nyoe utama sie kurban, sabab kurban teubatas lam 1 uroe sagai. 3 hari. Lheueh tasie kurban keudroe teuh, óh lheueh nyan taakikah aneuëk jak nyang na. Sabab akikah hana batas. Seulama gohlom balek aneuëk mantong sunat ateueh geutanyoe. Keumpat. Jadi keusimpulan nyang ka lôn jaweueb ilée, meunyoe tasie kurban keudroe teuh, kon keu aneuëk. Keudroe teuh, ngon taakikah aneuëk leubeh gét tasie kurban ilée keudroe teuh, sabab kurban teubatas 3 uroe jih, óh lheueh nyan, lheueh nyan tasie akikah keu aneuëk. Tapi meunyoe tasie kurban keudroe han lé sie akikah keu aneuëk, meunyoe sie akikah keu aneuëk han kutem sie kurban uroe nyoe, nyan hana teuingat lôn soe nyang paléng utama. Soe leubeh utama tapiléh. Keumpat lah. Nyoe meunyoe lôn sie kurban keudroe lôn uroe nyoe, akikah han lé lôn sie keu aneuëk. Han geusie ju lé, ataupun hana péng lé, hana ju lé, sampai maté lôn hana péng lé keu aneuëk. Ha? Óh lheueh nyan meunyoe lôn sie nyoe akikah keu aneuëk, ka keuh hana péng kurban. Hana sie kurban uroe nyoe. Nyoe nyang hana teuingat lôn soe nyang leubeh utama. Tapi meunyoe taharab na meurumpok sie keu aneuëk teuh akikah, lantaran akikah hana watée, maka utama tasie kurban ilée. Meunyoe kira-kira Sempit, ha, ataupun beubatasi, tadong bak pendapat bunoe, sie saboh untuk dua. Nah, cit dipeugah. Ya, ya. إن الله وملائكته يصلون